Lagi Kasla kamlag tagtagainip, idi isubli na kami ti Apo ijay Jerusalem. Kastaunay ti katkatawami, agkankanta kami gapu iti rag-o. Iti kasta, kinunadag iti sabali a pagilian, impay ti Apo kadakwada dagiti banbanag anayin daklan. Wen impay na kada kami dagiti dadakkel a banag. Ketanya naragsak mi, o Apo, isubli na kami kadi iti sigud a panagrangay mi. Kas iti panagayos manen dagiti karayan anam nagmaga. Dagiti naglulwa, bayat iti panagmulada, agapit danto kuma asiraragsak. Dagiti napan nagbunubon, nagsaksangit da, asi awit iti binhi. Nge magsublidan to, ngagkankanta iti rag-o, asi aawi kadagiti apit da. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Kasano hindi ugma, kastang agnanayon, humalaeng. Amen. Amen. Kararag tayo. Apo mi, anapudno, ken naayat. Umay kami tagsapa, kasangwanam, napnuan, ti ayat, amang daydayaw ken ka. Dawaten mi Apo, iti presensyam, iti Santo Espiritu, umadda kada kami. Tapno mamuan mi, no kasano, ti umasidig ken ka, mari nami Apo ti presensyam, ket maawat mi ti bendisyon nga dapulaan ken ka. When Apo, dawaten mi, nga aramatem, itunggal paset nga panagdaydayaw, tunggal kanta, sasaom nga mangigni, ket sika kuma, ti makita mi, itangag sapa. Bendisyon nam Apo, ti biyag itunggal may sa kada kami. Bigbigen mi Apo, ti kinakapoy mi, anyama na basol pa nagkurkurangan mi,
Ket dawaten mi Apo, ti panangdalus mo, ti panapakawan mo, tunggal may sa kada kami. Ket iyag mi kengka, tiyan anay, panagdayaw, para laeng kengka. Sublimi kengka Apo, amin daytoy. Tinagan ti Apo mi Jesus. Amen. Dengar Apo, dengar nawat mi, ipangagmukadi, ararami. Amen. Dinggan nyo, ti bagbaga, tinasantuan na surat, akastoy ti bagbagana. Ngem saan kayo agbibiyag, kasbayan nurot itilasag. Agbibiyag kayo di, as mayan nurot iti Espiritu. Nupudno agtaeng kada kayo ti Espiritu di Diyos, naawan keng ka ti Espiritu ni Kristo, saan naka a tao ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayan ti bagiyo, gapuy ti basol, si bibiyag ti Espirituyo, agsipod ta nagbalin kayo analinteg, iti imatang ti Diyos. Aramaten tayong arod, dayto yakan ito, naulimek, apa nagkonfesara. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan nang agparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan di tasangwanan iti pagtugawan nyo. Ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan iti nalinaay at tukar itin tayo pa nagkukumpisar. Pagkararag tayo. Manakabali na Diyos, gapu iti kaasim inted mo ni Jesucristo ngaglakam iti papatay di krus tapno may salakan kami. Indato na namin pinsan ti biyag na nan anay, awan pagkurangan na. Gapu iti daytoy, da kami nga inlasat mo katumay manan ditarpad mo adumawdawat iti kaasim apam makawan kadagiti adunay apaglablabsingan mi. Pakawanin na kami, o Apo. Kaya iturong mo dagiti bibiyag mi, iti mayan nurot iti pagayatam nga ayatenda ka, ken kastamat kadagiti padami. Amen. Iturong napaken ka, hala na senti dalan ko. Agraña
Iti napalaba sa Domingo, napasgadan ti umuna kandila ti Adbiento. Ti kandila iti namnama. Pasgadan tayo manon, kas panlagip, ti panakayanak ni Jesus ijay Bethlehem. Sumangbay tapnon, tupdin tagiti karkarina kada tayo. Iti may kadwa a kandela ti Adbiento, isut kandela ti talnaken kapya. Ti talnaken kapya ket balikas akan kanayon tay amang manggigan. May sa abanag namnama tayo impaay ni Kristo daytoy atalnaken kapya kada tayo idiken ita. Ken iti agnanayon nga awan ingana. Inawag ni Propeta Isaias ti Kristo a prinsipe ti talnaken kapya. Idi nang isuro ni Apo Jesus. Insuro na kadagiti tattao ti kinapateg no kasano nga idalan ti talnaken kapya. Kinunana asino man ti mangidalan ti talnaken kapya. Ket maibilang da nga anak ti Dios. Pasgidan tayo nga ruti kandela ti talnaken kapya. Ang magpalagap kada tayo ani Jesus. Isot prinsipe ti talnaken kapya. Babaen keng kuana, masarakan tayo ti pudpudno at talnaken kapya. Kital na ken kapakit asla silaw ang manglawag iti asipkitan. No matan tayo daytoy a kandela, rambakan tayo iti talna ken kapya a masarakan ken Yesu Kristo. Magkararag tayo. Hagyaman kami, Apo, po iti talna ken kapya, ngayon paay mo kada kami. Kidaw mi akabayatan ti inkam panagururay kadagiti karkarim. Ken iti isasangbay ni Kristo, ket sila kam kami ang madanunan na. Tulungan na kam nga rod, Apo, ita nga aldaw, ken iti inaldaw o panagrukbab mi ken ka. Tapno maindingan mi dagiti sasaom. Ket maibingay mi met daytoy atal na ken kapya kadagiti sa bali. Dagitoy tikid daw mi ken kararag mi itinagan ti maysa na ipasngay ijay Bethlehem. Amen. Ti sirib mo anay langitan, umay kat apo kadakam. Isurum ti kinapudno, ngain kam pagnanapo. Agragsak ka, O Israel, umaiken ka ti Emmanuel. Agyaman tayo kadagiti pamilya iti Carolino. Ita kakabsat ket kayat ko nga kablaawan da kayo amin, itinaragsak ken narambak nga agsapayo, na imbag abigat yo amin. Kaslamet kanyak, na imbag nga bigat tayo amin kakabsat. Ni, adapay talo ito ni, nga di pa naguni. Itinagan, itagmaymaysa ng iglesia tayo, Metodista, dito'y central kat si Pupuso,
sirarag-o ken siraragsak nga mangkabkablaaw kada kayo. Ken kastamet no kasano tayo nga pasangbayan iti tunggal maysa. Nuttoy man kakabsat iti naggapuan nyo apartes iti lubong. Ket silulukat iti puso, silulukat iti ruangan iti iglesia tayo. Gapu itin tayo panagmaymaysa nga grukbab iti madaydayaw nga nagan ni Apo tayo ng Jesucristo. Ket sakbay iti amon ket adda dagiti kakabsat nga agapu iti sabali tayo nga iglesia iti dipaar na ti Rizal, partikular iti Antipolo ket dagitoy kakabsat ni kabsat nga Rey Apan Rudy Kontratista ken ti kabsat nga Lorna Kontratista ken kastamet ni kabsat nga Elka Escalante. Adadatoy nga iso ti kadwa tayo. Mabalinda nga tumakder, palakpakan tayo matkakabsat na giti nga. Ayan. Itinagan, iti dayto nga gimong, iti Central Ilocano Congregation. Pasangbayan da kayo, ken silulukat iti puspuso mi amang kabkablaaw, iti naragsak, ngayon kayo panagsangbay. Ngim namnamahan nyo kabsat, nga makitan to dayto ni pastoryo. Ngim ko nagtulat ta na, napanda nagpasya dya luneta, kung ko nagtulat ta mo na. Ayan. Wen, kasta tayo nga metodista, uray anya ti papanan tayo, at da papanan tayo nga pakigimungan. Ken kastamot dati kabsat nga gapupay dya Baguio City, ni kabsat nga Nila Valdez. Ayan mon kabsat. Ayon, dayag takter. Yeah. Ayan. Ken iti dadumapay nga daditoy nga santayo man nga may baga dagiti nagnaganda ket no sino man dagiti damdamo pay nga umay kadatayo ket mabalinda ko matektakder. Ayan, daytoy kabsat. Palakpakan tayo mga kabsat. Ayan. Madamdama ket mabalin nga laik to dayjay ni madaydayaw o salud-sudik di madaydayaw nga nagan mo. Hangkol alaen. Tanoy nalak tanagan mo o mabati kanyamon. Ayan. Agyaman kami. Itinagan, iti daytoy nga gimong ket naragsak kami nga si kayo kakabsat ket makipagdaydayaw kada kami. Ket kastama to kasano tayo kakablaawan iti tunggal maysa kakabsat ket kayat ko nga ipakaamo kadak tayo nga daytoy iti rugi iti maysa nga programa iti iglesia tayo daytoy kunkuna tayo nga orkestra pang testing lang daytoy ngem kitain nyo man kakabsat nagragsak nagpintas to anyan to nga ta no mapunnon to daytoy iti orkestra wenno ti daytoy iso nga dagitoy nga banbanag nga maysa ka dagiti ni ikantayo kakabsat iti pategna ket daytoyen iti may bungbunga na nagpintas. Iso nga agyaman tayo met kadagiti kakabsat nga isudat yak tuktukar kada tayo iti daytoy nga bigat. Ken kastamet nga kadagiti awan kada tayo iti daytoy nga agsapa kadagiti adda kadagiti pagtaingan da kakabsat kadagiti lokal man adda ditoy lokal Pilipinas ken kastama dagiti adda ti sabali nga nasyon. Ket adtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo itinarambak ken naragsak ngagsapayo ken kadagiti dadduman naragsak nga rabii wenno malem wenno ti aldawyo. Itinagan itagmay maysa nga iglesia tayo dito Central. Ken iti nang runa nga nagan iti man nakabali na Dios tayo kablaawan da kayo. Amen. Ket kaya tayo pa nga kablaawan mo dagiti kakabsat nga simmangbay iti panagkasangay da ken iti naysingsingayan nga aldaw iti kalaysada. Ket kas iti gagangay diakon nga basaen no di ket makita yo kakabsat kadagiti screen nga adda kayo. Ket itinagan manen iti may sang iglesia tayo iti Central iti daytoy nga gimong ken nang nangruna iti nasantuan nga nagan ni Jesucristo. Adtoy kami nga mangkabkablao kada kayo
naragsak ken narambak apan nagkasangay ken aldaw iti kallaysayo. Ket no kasano kami kakabsat nga mangkabkablaw kada kayo ket isarsaruno met dagiti kidkid daw ken kastamat dagiti karkararagmi nga sapay kumata ni Apo Dios nga isut nang ipaay kada kayo iti baro manen nga tawan ken baro abiyag. Ket kabayatan iti panagdaldalya tiyo iti daytoy atawan nga isut inpaay na kit daw ko ken kararag ko. Nga sapay kumata parik na ni Apo kada kayo iti kaadda nga kankanayon. Happy birthday and happy wedding anniversary. Ken kayat ko nga ipakaammo kada kayo kakabsat nga kas iti gagangay wenno iti nembagak manen iti na minsan wenno napalabas nga Domingo. Agtultuloy iti ayuda iti outreach committee partikular nga isu iti impaigem kada tayo nga ministry iti admin. Isu nga daytoy nga gimong ti Ilocano ket nang nangruna ipangpangruna tayo. Ngayon tunumay nga 18 iti daytoy nga Disyembre. Ket intayon tumanen itulod iti badang nga isu dagitoy iti aggapu kada kayo. No man pay sang kabasit kakabsat iti aggapu iti kaban wenno ti garong iti iglesia tayo. Adda kayo nga kankanayon nga mangnaynayon. Isu nga malaksid dayeni sang kabasit nga yawat iti church kabsat nga gapo iti garong iti iglesia tayo. Kita danto ni bakit ko ni misis ko bakit yan. Nga dansapay na batbati nga nagnagan nga daytoy iti kunkunakon iti namisan nga Domingo tamaysa nga programa iti outreach ket daytoy kunkuna tayo nga adopt a family. At least nasa 70 to 80 hanggang 90 na family daytoy nga pamilya iti badangan tayo wenno ikkan tayo iti ayuda. Ket may saka kadakwada nga mag-anak. Hanlay nga maysa iti dadduma danangala ti duwa nga pamilya. Nga si kayon to iti mangbalkot kakabsat iti mabalinda nga pagsasangwan into no Paskwa ket ikanyon to met iti basit nga dedikasyon nga from Molina family or Raquel family to the family of ganito. Merry Christmas and Happy New Year. May God bless you. Yung mga gandong konting dedikasyon nga pakaamuan laeng nga daytoy nga gift ket aggapu kada kayo. Ket isu dayta ti kayat ko nga maibunong tayo inton umay nga may 18 iti Disyembre. Mapantayo ken kastamet iti team iti staff tayo ket mapanda amin mit sadyay. Intayon to no nyan to ti mangayat ket adanto ni bakatita ket sululukat iti ramramay mi nga mga wato no anyaman dagiti badang nga isut kabailan nyo. No dakawadwadan nakakabsat kun kunakon kadakwa kada kayo no dakawadwadan iti parabor ni Apo kada kayo uray mampay aggatad iti pito gasot aging gana ti 1,000 mabalin depende kinyayo nunya ti kayat yo nga iyawat. Ti kayat ko lang asawan aggapo kadagiti puspuso tayo. Iti kastoy nga badbanang apakakitaan nga ni Apo Dios ket imparukpok na iti parabor kada kayo. Ken dagitoy nga parabor ket isumet iti may badang tayo kadagiti agkasapulan. Dagitoy iti kayat ko nga may padamag ken iti kamaudyanan kakabsat sangkay to nga maklaat nga danto surat nga maawat iyo aggapumet laeng iti daytoy nga konseho nga dumawdawat iti tulong wenno badang solicitation kun aklatameten. Solicitation letter nga para iti lote
ijay Rosario Mission. Ket masapol kakabsat ta inton umay nga February 2022 ma-organize as a local church daytoy mission nga isut obrain tayo. Isu nga iti Central United Methodist Church by the time of February at danton manen makunkuna nga anak ti Central. Ket agyaman tayo ken Apo Dios tar aramatin na kayo ken si tayo amin. Si kayo ti pagbalinen ni Apo nga aripit a pagayusan iti bendisyon na tapnon iti misyon ni Apo Dios babaan kada tayo ket addanto pagbanbanagan na. Dagitoy laing ti kayat ko nga may pakaammo kada kayo itinagan ni Apo Dios. Amen. Ti panakaibasa ti nasantuan na surat, masarakan ti surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos, ti umuna kapitulo, may kaalo, aging gala sa nga pulo kat may sa nga bersikulo. Kat ito iti mabasa tayo. Agyamanak iti Diyos ko, tunggal malagip kayo. Tunggal idawdawatan kayo, agkararagak asirarag-o, gapo, iti panang tulong yo kanyak, iti panakaisaknap, iti banghelyo manipod, iti damo, anay kasaba, kada kayo, aging gaita. Kapkap nikak ati Diyos, anang nirugi iti daytoy na imbag nga aramid, kada kayo, ilepas na aging ga iti aldaw panagsubli ni Kristo Jesus. Kanayon nga da kayo iti pusok, may parbeng nga kastoy tiriknak kada kayo, tanakiraman kay amin iti daytoy parabor, ngayon pangruna nga inted ti Diyos kanya. Uray idi si waya-waya akpay amang salaknib ken mang katalged iti banghelyo, ken uray pay ita nga daak iti pagbaludan. Amo ti Diyos sa pudno ti kunak akasla kadakkel ti ayat ni Kristo Jesus daytoy nga iliw ko kada kayo. Ikararag ko dumakkel dumakkel iti ayat yo agraman pudno apan nakaamoy ken nananay apan nakaawat tapno mabalinyo apilyen ti kasayaatan. Iti kasta awanto ti anyaman na kinarugit ken pakababalawan nyo inton aldaw apan nagsubli ni Kristo. Mapnunto ti biag ti pudno kinaimbag anilaeng Hesukristo ti makaaramid ket daytoy ti pakaitan-okan ken pakadaydayawan ti Diyos. Magtader tayo kakabsat. Iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesukristo, babaan iti panangisurat ni San Lucas, iti kapitulo 3 manipod iti umuna a bersikulo agengga natin akastoy iti mabasa tayo. May sangapulo o may kay sangapulo kat 5 atawan idi ti panagturay na Emperor Tiberio. Ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes nagturay jay Galilea, ken ni kabsat na Felipe tagturay ti sakop iti Iturea. Ken ni Traconite, ni Lasanias nagturay iti Abinele, daanas ken Kaypas dagitagdama kangangatuan apapadi. Iti dayta tiempo dimteng iti sao ti Dios ken Juan nga anak ni Zacarias, adda idi ni Juan ni jay letang. Ngarod sinursursur na iti amin na disso amadalanan na iti karayan Jordan. Agbabawi kayo kanang itibas basulyo ket pabunyag kayo inkas kasabana. Iti kasta pakawanan ti Dios dagitibas basulyo. Kas nailanad iti libro ni Propeta Isaias, ijay latang adda mangipukpukaw. Isagana yo ti dalan ti Apo pasayaaten nyo iti pagnaan na. Masapul
ang magaburan dagiti amin na lungog, mapasimpa dagiti amin na bantay ken turod, mapalinteg dagiti killo-killo a dalan, matariman dagiti lasong-lasong nga kalsada, makitanto dagiti amin na tattao, iti panangisalakan iti Dios. Dagitoy ti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Itnem ti tinapay ti biag Apo, kamay ito'y kararwa, kaspan ng ted mo jay den at baybay, kadagiti tao ato unay.
Agyaman tayo launay, dayta nga nakapinpintas sa saniwang iti kanta, iti koro tayo. Agkararag tayo. Iti isasangumi, iti imatang mo o Diyos. Ket daw mi nga lukatam dagiti panpanunot, iti lapayag mi kenang nangruna it puso mi. Tapnon maendingan mi analaeng, dagiti kayat mo nga ipadanon kada kami ket masalimit matan mi kadagiti paungan mi. Ken kastamat no kasano o Dios nga ramatin daytoy nga anak mo, iti daytoy nga kanito, sikarot tagsarita, itinagan ni Jesus. Amen. Ti mapagtalkan. Dito iti kayat ko nga pagtutungtungan tayo. Tada ito'y nga sa wenno sarita kakabsat ket napatigla unay. Mapagtalkan ka matlaeng aya. Tauray siya sinuman kakabsat. Uray anyaman nga banbanag. No awanen titalagkan ka, dahi tate may nga karigatan, iti biyag. Saan ngagtalagkan ka, ningayem mo, saan ngagtalagkan ka, uray siya sinuman, namnamaem, nga dahi nga biyag, ket kayat mon magibusanan. Isong ti daytoy kagsapa kakabsat ngem tayo manen rambakan iti panawen iti Adviento. Iti panawen iti Adviento ket isu daytoy panawen nga panagsagsagana iti isasangbay iti kangrunaan. Kayat ko nga ulitin dayay nga banag. Itintayo panagsagsagana, ket isagsagana tayo iti isasangbay, iti kangrunaan. Ado dagiti sumangbay, ado dagiti sumangpet. Ngem daytoy nga isasangbay, ket isu ti kangrunaan. Ado dagiti unay tayo akas gagangay nga aramiden iti tunggal maysa ket saan nga may limang dayta kakabsat. Saan nga may limad tapudpudnumet nga ikkan tayo iti pategnan kasano tayo arambakan iti imuna nga isasangbay. Iti nabayagan nga urayan iti papasngay, iti manubot, nga awan sa bali ni Apo tayo nga Jesus. Ngem kas nasaok, ini napalabas a Domingo kakabsat, nasurukan a 2,000 ataw-tawan, iti napalabas, iti isasangbay dayta nga ururayan. Ngem itirigat na, aging gana ita, iti metlang kasta apan nagisagsagana iti aramiden iti kaaduan kadatayo. Saan ko balawan iti tunggal maysa iti pananglagap kakabsat iti imuna apan nagsangbay iti panakaianak tapudno mata napatiglaunay tauray si kamimet ket ipangpangruna mimet iti panangisagsagana wenno iti pananglagep iti dayta nga imuna nga panagsangbay iti yanak. Ngem kayat ko apaunigan pay kakabsat dagiti ni panakaammo tayo no anya itong pangruna tayo iti panangisagsagana tayo
itinalpas wenno dagiti urayan tayo ken dayta ti immuna. Isong iti daytoy nga isasangbay nga iso nga manen itintayo panagsagsaga nakakabsat. Saanen nga iti panakaipasngay na. No deket iti panangukom na iti daytoy alubong. Dayta itururayan tayo itata. Saanen nga iti iyanak na. No deket iti sagsagana tayo wenno ti sagsaganaan tayo ket ti iyaay namanen isu ti panangukom na. Isu nga iti nangigan tayo nga ebanghelyo itay kakabsat nga naibasa ket adda iwarwargawag na kada tayo tapnon mapno itin tayo panagisagana. Umuna, kit-kitayk di oras ko kakabsat ket sapay kumatasaan nga perdi di relo tayo di likod. Tako natin may isang akadwana yung perdin sa amit pastor di relo di sangwanan. Apay madimot na malmalpasan. Ket sapay kumata ko naktan gargaromik gayam. Ti umuna, nga kunkunada ito'y nasantuan nga surat, panagbabawi kadagiti basbasol. Iti maysa nga karigatan kada tayo ket iti panang aklon ang nagbasol tayo. Adda kan kanayon nga itudtudo tayo wenno balbabalawen tayo. Deta pinagrigat. Na imbes nga sikat nagbasol, mangitudo ka ti sabali. Iti nagbasol iti tao, babaen ken Adan. Amuyo, binabalaw ni Adan iti Diyos. Hanang aklunan nga iso nakat nagbasol. Si kangaman inikkan na kiti kaduak nga babae. Kinday ta nga babae, iso natin ang iyawat kanyak. Day ta nga parparit mo. Binabalaw na ni Apo Diyos. To'y ngamin nga inyawat mo kanyak. Iso nga manipo didi aging gana ita kabsat ket saan ang maikat dayta nga galad iti tao. Iso nga uray ni Juan iti dayta a panawen ket isu kaskasabana kadagiti tattao iti panagbabawida kadagiti basbasolda. Ket daytoy makakaburita imasapol nga endingan ken aramiden tayo tapud nula unay ang managbasol tayo. Pudno akon kuna tayo asan tayo nagaramid kadagiti dakdakas nga aramid. Isu nga kun kuna tayo ang basol ko awan inaramid ko nga dakas. Ngem iti saludsod, nagaramid ka nga tamat laeng iti naimbag. Ta saan lang ati panagaramid iti dakes tapno agbasol iti tao. Ta uray gayam iti panakaamu kadagiti naimbag nga banbanag nga saan mo nga inaramid ket agbasol kamet. Deta tikon ko na iti English sin of omission. Iti ammum nga nasayaat ngem saan mo nga inaramid nagbasol ka. Kastoy na kada tayo kakabsat saan tayo akal kalikagon wenno iyunay unay dagiti banbanag nga ammo tayo nga naimbag ken nasayaat
nga isut aramiden tayo. Tano saan nagbasol tayo. Ngem kas inimbaga ni Juan iti na asurat na. Iti kapitulo maysa, bersikulo 9, akasto iti kunana, ngem no ipudnuyo dagiti basbasolyo, tungpalen na iti karina ket aramiden na iti karina, ket aramiden na iti maitutup. Pakawanen na dagiti basbasolyo, ket ugasan na tayo, iti amin a kinadakes tayo. Ipudno tayo, agbabawi tayo, kadagiti adu a pagkurkurangan tayo. May kadua, ket dito'y naglipas kakabsat. Adu kada tayo pay, iti matiktikaw, daytoy nga sasao iti panagpabunyag. Ito ti may kadua, panagpabunyag. Adu kunak iti matiktikaw, iti daytoy asursuro. Taapay kano akasapulan pa'y pabunyag iti maysa at tao tapnon mapakawan. Ti kayat na nga sauen, no kasta nagbasol ni Apo tayo nga Jesus, apay nga isuket nagpabunyag. Kita nyo dagiti kastoy nga panpanunot. No apay kano nga kasapulan nga iti maysa nga tao ket agpabunyag tapnon mapakawan iti basol na. No kasta nagbasol nga rod ni Apo tayo nga Kristo, isog gapuna nga nagpabunyag. Dagitoy salsaludsod ket saan namalmalpas kakabsat. Apay nga ta. Tadagitoy nga tattao isuda dagiti tattao nga awan panangpalpalawada kadagiti sursuro nga isu nga addan kadakwada. Saandan kayat manayunan dagiti panakaamuda ngem mamatinak sika kakabsat. Silulukat iti puso ken panunot mo tapnon at adapay a malawlawagan dagiti banbanag nga saan nga nalawag wenno saan mo amawatan. Iti bunyag ket isu iti panangawat. Panangawat. Panangawat iti impabaklay ni Apo Dios nga aramid. Nagpabunyag ni Apo tayo nga Isus gapu ta inawat na iti panakay baon na. Tapnon aramiden na iti misyon na. Iti bunyag ken Apo tayo nga Isu Kristo ket dayta iti bunyag nga kunatayo immersyon. Isu nga sika kakabsat. Lagi pem iti binyag kenyam iti bunyag Apo ken ka. Tati kayat na nga sauen inyawat iti Dios dagiti banbanag nga isu aramin tayo iti daytoy nga biag. Isu nga dayay klase meno dadduma. Remembering your baptism. Panunutem iti binyag nga isut impaay ken ka ni Apo. Daytoy a panangawat kadagiti aramid nga isut inpabaklay ni Apo kasta isut inaramid ni Apo tayo Hesus Kristo. Ken saan laeng nga dayta kakabsat? Kahit kulaeng nga may duwalaeng dayto nga banag nga kayat ko nga maamuan tayo babaan iti daytoy. Saan kon nga iad adupay. Iti daytoy nga sarita iti bunyag.
ti kayat na nga sa uwan, ket grasya. Apay, agrasya sa ludsudin nyo. Si tayo nga metodista, kakabsat, at dua nga sakramento tayo. Dua, hangap ito dua a sakramento. Dahito iti sakramento, iti bunyag, ken sakramento, iti maudi nga pangmalam ni Apo. Gapo, daytoy adua nga banag nga sakramento, ket iti kayat na nga sa uwan, iti sakramento ket grasya. Sacrament is grace. Sabi dun sa logic, therefore, if sacrament is grace, baptism is grace. Get nyo? Kayat mo nga umawat iti grasya na Diyos, agpabunyag ka. No kayat mo nga umawat iti parabor ni Apo, agpabunyag ka. Iti binyag, wenno bunyag, ket grasya. Dua abanag iti kayat ko, nga endingan nyo kakabsat. No apay masapol ang mabunyagan iti maysa nga tao. Umawat iti grasya, ken umawat ti aramid nga isot impabaklay ni Apo ken ka. Amen. Dito nga nga banag. Ngarod kakabsat. Kabayatan tintayo panagururay iti yaay ni Apo. Iti yaay tapno no kuman iti lubong saanin nga iti papasngay na. Daytator urayin tayo. Iti bagbaga tinasantuan nga surat, lintigan dagiti kilo-kilo adalan, simpay dagiti turturod, apagnaan iti Apo. Iparparangarang ken iparpariperep kada tayo daytoy nga sasao kakabsat. Isimpa tayo nga nalaeng iti bibiyag tayo. Tapnon madanunan na tayo ni Apo si tatakder. Ken nadalos iti sangwanan na. Aramidin tayo dagiti rumbeng. Apakaidayawan iti Dios, saan nga iti pakadayawan laeng? Iti pakadayawan ni Apo Dios. Itaton tayo, ken kuana, daytoy nga biyag, ken iti amin na kasayaatan, akas iti inaramid na, nga imawat no anyaman iti panakaibaonan na. Agtalek, ken agtunlog tayo nga rod kakabsat, tadaytoy iti pakaimatangan, asika, ken siya, ken si tayo amen, ket nagbabawi, ken nabunyagan, iti espiritu apudno, nga imawat kadagiti anyaman, nga intalek, iti Dios Apo, aman nakabalin. Amen. Kabsat, mapagtalkan ka. Ita, ken iti agnanayon, nga adda ka iti daytoy nga biyag. Amen. Kidawek man, dito kadwa tayo, nga mangbadang, dua na.
Agtader tayo kakabsat. Tiyaw adda kada kayo. Itagayo dagiti puso yo. Agyaman tayo tiyapo a Dios tayo. Agyaman kam ken ka ama takasalauna iti panagayat mo ito'y lubong inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti apo iti amin abiyag imay a makipagyan kada kami. Nangan ken nang isuro kadagiti tattao, nakipangan kadagiti managbasol, ken nagunod na nga agpaay ken ka, iti baro, at tao, babaan iti danom ken espiritu. Nakita mi iti dayag na, nung pampaykasta, nagpakumbabaga po iti panagtulnog, iti pagayatan si ayat nga imawat ken patay iti krus. To'y di rabii, panangited na, tibiyag na, nga agpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi makapagyamanan, inted na, kadagiti adalan na, kat kinunana, alain nyo, kanin nyo. Daytoy tibagik, anapisi, gapu kada kayo. Idi kalpasan, iti panangrabii, nala na iti kopa. Inted na, kadagiti adalan na, ket kinunana, inumen ninyo iti daytoy. Da kayo amin, daytoy ako pa'y sutibaru at tulag iti dara, anay bukbuk, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado, agpaay iti panapakawan, kadagiti basbasolyo. No kanen nyo daytoy at tinapay, ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabaro iti kapadasan nyo, iti kadda ni Kristo kada kayo, iti yumay na, iti maudi, apan nagbaligi. Agkararag tayo, amin. Iti sasangon mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtali, kati bukod mi, akinalinteg, no di kati iti mabubus ngayat mo. Umay ka magsipon, tamo mi, laeng pamuspusan tapnog, biag kami, ken masarakan mi iti mataginayon apan nakapak iso ti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma dati panaglakam mi iti daytoy sakramento makatulong iti naimbaga pan nakaamu mi ken ka. Mangipalagep kada kami iti panagbiag nga daan iti noano sa panakaawat iti pudno a kinatao mi itinagan ni Jesus. Amen. No kaninyo daytoy at tinapay, ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabarong, iti kapadasan nyo, iti kaadda ni Kristo kada kayo, iti iyumay na iti maudi, apan nagbaligi. Amen. At amen. Agtugaw tayo kakabsat. Itin tayo panaglakam, itin sagana ni Apo Apadaya. Ket daytoy itikon ko na tayo nga grasya. Si tayo amin, nga pinakawan ni Apo, ket ay ayaban na tayo nga makipagmaymaysa, iti daytoy Apadaya. Aramatin tayo, daytoy nga tinga, nga itayo panangala kakabsat. Ngem, kayat ko laeng nga pakaamumanin kada kayo, aramidin tayo, dagiti banbanag nga rumbeng, nga isumat, iti adayo tayo basit, social distancing. At to'y dagiti kakabsat tayo, nga mangyawat kada kayo, iti tinapay, ket mangala kayo, iti kopa, ket dayta, doa nga igi, diso ti aramatin tayo, nga iso pagsubyanan tayo. Umay kayo, kabsat. Wen nga rodman. Wen ko maa.
lang, di kinakailangan aking pangwariin, kung bakit ang ligaya ko'y walang patid. Anak ang lingkod mo'y di karapat-dapat, sa'yo'y makisalo, makipaghapunan. Di na nagnanais ng maraming bagay, sapat na ang manang ika'y kapiling. Tumakder tayo kakabsat. Agyaman kami ken kaapo iti gundaway nga makapaglakam kami kadagitin saganam para kadagiti bibiyag mi nang nangruna o apo para iti kararuami. Ket daytoy nga sakramento isu iti grasyam nga isut inyawat mo ken inawat mi tapnon agbiag kami nga si tatakneng ken si tutulnog iti pagayatam. Bendisyonam dagitoy nga anak mo, babaan iti daytoy nga sakramento. Amen. Agtugaw Sakbay. tayo kakabsat. Sabay nga kantahin tayo ti maudi nga himno, ket dagiti hanpay nga nangidaton. Ngem sakbay nga intayo kantaan ti maudi nga himno ket may matangan tayo ti naising sangayan nga tukar. Babaan iti maysa nga anak tayo nga ni Carla Bayangos. Naka-record da ito yung kakabsat.
Palakpakan naman natin, Kabsat. May isang ubeng tayo, dito'y anak ni may isang Ilocano nga membro tayo. Nga dito'y iti sinursuruan, dito'y may isang organista no pianista tayo, estudyante kung di kahit nga sa awan. Kantahan tayo garot ti maudi nga himno at tuyak apo. Tumakder tayo lahat ang amin kakabsat. At tuyak ako kukwan at pagayang managayan idatun ko ken katoy mga po Jesus at itibigat narasa yaku idnek kapangsuban amin itek nyakataptap puso yaku agbyagak malitipod mo araminek ti kayat mo iksa kami lipay mo ken tao Jesus at tuyak masipipista agtulog ka kaputen ka yaku dalusam itak ito serbiyak ko ken agyaman kami laon unay iti kinadungom iti kinapateg mo iti bibiyag mi tenik ka na kami manen iti gundaway apo nga agmay maysa nga si ayat si rarag-o nga umayken kag daydayaw dagitoy nga anak mo pagyamanan mi dagiti dahaton sagsagot ngayso o Diyos makabadang iti ministeryo iting kami panagmisyon akas panangawat mi iti ayat mo wenno iti aramid nga isu o Diyos panakaibaunan mi dagitoy nga anak mo pagyamanan mi iti anus iti ayat ken kastamat iti biag nga isut insagot mo kadakwada ket kanayon mo nga rod nga aramatan apagayusan iti bendisyon mo. Wenno apo adu dagiti banbanag ngem kami pagyamanan. Pagyamanan mi amin. Ken kiddaw mi amin nga isu o Dios pagsayaatan iti glaciam iti padami uray pay daytoy nga pagilyan mi nang nangruna daytoy akararwami. Dagitoy iti kiddaw mi ken Apo Jesus nga isut manubot mi. Amen. Kantayin tayo iti doksolohiya. Iyamaken anak ko ma, ken Espiritu
Kakabsat ko ken ayatek idaunay, interior awatan, itinananay nga bendisyon ti Dios Apo nga ada sa dilangit, kastamet iti kankanayon, iti ayat, ken iti panangisalakan, iti bugbugtong nga anak na ni Apo tayo nga Kristo, ken iti kaadda nga kankanayon, iti nasantuan nga Espiritu na, tapnon alwadan naka, ken isalakan naka, itata, inton bigat, ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.